Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Alunan Lautan Dalam Misi. Oke, sekarang saya ingin bertanya kepada rekan-rekan saya, bagaimana sih tanggapan mereka tentang kejadian-kejadian mistis yang pernah dialami di sini, di kapal ini tentunya ya. Dan bagaimana sih dia pernah mengalami gangguan-gangguan dari makhluk halus atau seperti apa ya, gangguan-gangguan seperti itu. Oke, kita akan langsung aja tanyakan kepada rekan-rekan dan teman-teman saya. Dan sekalian kita akan menguji nyali bagaimana teman saya bisa merasakan mentalnya, apakah dia kuat atau tidak. Kita langsung aja saksikan langsung. Cekidot. Masuk di video berikutnya, jangan lupa subscribe dan like channel ini agar terus berkembang dan memberikan hal-hal yang positif untuk Anda. Jangan lupa memberikan komentar di bawah ini. Terima kasih, enjoy. Oke. Halo, selamat malam bro. Selamat ya bro. Iya. Ini mau tanya untuk masalah mistis di sini. Pernah nggak sih mengalami kejadian-kejadian aneh di atas kapal ini? Seperti kayak diganggu halus atau Kalau kejadian di kapal di sini mah gimana ya? Nggak pernah sih. Pas itu malam Jumat sih kebetulan dia. Nah, itu posisi pukul sekitar jam 2-an lah. Jam 2 itu di belakang mesin itu Pak. Belakang mesin. Pas saya kan posisi lapar, pengen dapur, ingin ambil nasi botak kan biasanya kan kalau nasi sisa lah, sisa kayak gitu kan. Terus wah nggak sengaja saya pas lewat ada kayak orang duduk, biasa kayak orang duduk, cuman sosoknya seperti apa itu? sosoknya itu ya pokoknya orangnya itu hitam ya nggak tinggi banget lah, hitam dia enak, cuma nggak tinggi banget, kayak orang duduk biasa gitu sambil gimana ya, pokoknya pandangan itu kosong lah, cuma diem aja. Apakah kamu diganggu atau gimana? Apa ditindihin atau gimana? Kalau soal diganggu ya kadang sering sih kalau waktu tidur itu kalau tidur itu gimana ya, susah mau bangun gitu, kayak bener-bener ditimpa. Jadi kalau di sekitar sini nggak ada. Kalau sekitar sini paling enggak di pojokan sudah. Sosoknya seperti apa tuh? Pernah lihat nggak? Apa nggak ada? Kalau ngeliat mah ngeliat juga pernah sih, cuman kalau ngerasain dia pernah kayak gimana sih, kayak orang mungkin dia lagi lihat kita gitu. Oh, bisa tunjukin saya tempatnya di mana? Oh bisa, silakan. Posisi itu udah mana itu di sini ya? Kamu lagi ngapain itu di situ? Lagi tiduran di sini ya? Kalau saya tiduran di sini, itu sebelah saya, nah sebelah sini, Ya, sebelah sini mas. ya itu ada orang duduk itu ya, duduk aja sih nggak apa, diem sambil kayak merhatiin saya gitu. Nah saya mau naik ke atas sana, mau ke dapur. Jadi gitu ya. Oke deh, makasih. Oke siap. Kita cari lagi, tanya lagi ke orang lain yang merasakan kejadian-kejadian aneh yang ada di sini. Mas, saya mau nanya, pernah merasakan nggak kejadian-kejadian aneh yang ada di atas kapal ini? Kalau saya sih ya pernah sih sekali, Pernah ya? 2 kali lah. 2 kali. Ada di mana itu posisinya? Yang pertama itu saya di kamar mandi cewek itu. Bisa ceritakan kronologisnya seperti apa gitu kalau kejadiannya? Ceritanya singkatnya segini Pak. Pertama kan saya kan mau masuk kamar mandi cewek itu kan. Iya. Mau apa? Soalnya kamar mandi laki-laki itu penuh. Jadi masuk kamar cewek. Iya. Soalnya nggak ada orang. Pas mau masuk saya udah buang-buang air kecil lah. Udah buang air kecil saya keluar. Ya saya tuh kayak emang kayak gantengan. Jadi ngacak dulu di wastafel, ngacak-ngacak gini, lumayan lama. Pas saya ngedip, pas saya berkedip, melek lagi, kayak luas banget gitu loh. Kok luas banget? Apa saya yang ilusi atau gimana? Saya mau jalan masuk ke pintu kamar itu nggak sampai-sampai kok
kayak luas banget gitu loh Pak Cip. Sosoknya seperti apa itu? Ada pernah melihat kan sosoknya tinggi, besar, apa Cewek, Pak Cip. Cewek ya? Iya. Ada di kamar mandi kan pas masuk pintu kan ada dua pintunya, yang pertama dekat pintu. Iya. Pas saya masuk tuh ada orang, padahal tadi nggak ada orang lagi mandi, tak kedor-kedor sama saya bunyi kayak suara cewek, cantik suaranya, dan ini nggak tahu mukanya saya. Oh, jadi nggak pernah melihat wajahnya, cuma mendengarkan suaranya, bunyi tangisan atau Kayak sambil nyanyi gitu kan. oh, jadi kayak ada suara Iya. ya, cewek gitu ya? Iya, di kamar mandi itu saya kayak musik banget itu. Itu saya sadar kayak pas saya gedor-gedor saya udah baca lagi, lihat lagi, tiba-tiba nggak ada loh, kamar mandinya nggak ada lagi gede, kecil seperti biasa. Saya keluar, terus saya hapuskan. Iya. Kalau yang kedua saya di kamar sopir. Kamar supir. Iya. Lagi ngapain di situ? Orangnya pakai topi kopiah itu loh, Kopiah? peci, Iya. pakai peci, Sosoknya besar apa? badannya tegap. Oh, jin bajunya Islam putih. kali, jin Islam pakai peci itu. Iya mungkin. Pokoknya pakai muslim. Iya. Saya lagi duduk, dia sini juga duduk sambil ngecas HP. Saya mau ngerokok, tuh saya habis mau ngerokok, matiin ini, tuh saya jatuhin, dia keputihan bawah kan jatuh, saya mau ambil, sama matiin. Pas saya lihat gini, persis banget ada orang termatikan. Saya bilang maaf ganggu, tak matikan. Saya pelan-pelan Cip, ngambil charger sama HP, saya keluar tinggalin. Pas saya gini jelas sekali nggak pakai peci, baju muslim pokok warna putih. Bisa nunjukin tempat lokasinya pertama di mana? Yang pertama di sini ya, kamar mandi ya? Iya. Di sini ya. Saya di sini yang pertama. Pertama di kesini. Ini awalnya di sini. Saya pas lagi gini, saya ngaca, pas saya merem gini, pas saya melek Iya. lagi, tiba-tiba kayak luas kamar mandi ini, pintu ini ketutup gini. Pintu ini ketutup. Saya gini, saya mau jalan ke situ. Cet, gak sampai-sampai, perasaan Iya. saya halusinasi. Gak tahu sih, dibawa ke alamnya mungkin. Saya gini, lama-lama sampai saya gedor gini. Dia kayak nyanyi gitu-gitu berinstrumen. Jadi saya ya, wah, Jadi merinding sekali ya. Kalau tempat keduanya, coba Sini, kita Pak. ikut aja ke tempat keduanya. Oh, di sini ya. Jadi tempat keduanya persis dan singkatnya. Persis dan singkatnya. Persis dan singkatnya. Saya lagi chargeran di sini. ruangannya agak gelap apa gimana? Apa kalau lagi ini digelapkan? Kemarin lampunya satu putusnya di situ. Oh. Hidup soalnya kemarin kan keluar dari hidup. Putusnya di situ jadi cuma gitu doang. Pas saya gini, saya mau apa? Jatuh di sini jatuhnya. Saya ambil, saya turun, saya gini ngambilnya. Iya. Saya gini di sini, nggak tahu lagi ngaji atau lagi mana, duduk taksilan gini. Terus pas saya jatuh tuh, kaki saya gini. Apa enggak? Bisa ambil bukunya, matiin. Saya perlahan ngambil. Saya bilang, maaf ya kalau saya udah nggak lagi. Saya keluar langsung. Di sini persis banget ke situ. Oke, terima kasih. Kita akan cari tanyakan lagi orang-orang lain. Oke, ikut saya. Oke, kita akan tanyakan satu orang lagi. Satu orang yang bernama Bang Sandi. Mungkin dia pernah mengalami ketakutan. Mari kita sambut. Halo Bang Sandi. Ya, saya mau nanya ke Bang Sandi, pernah nggak mengalami kejadian-kejadian mistis di sini, terus pernah digangguin sama roh-roh halus gitu, atau sedang apa, atau lagi ngapain gitu? Oh pernah. Ya, Dulu saya lagi merokok di atas, Ya. ada yang dari belakang. Di belakang. Pernah ngeliat nggak sosok-sosoknya, sosok-sosok roh halus, apa besar tingginya, apa cuma tipukan aja, apa suara aja tipukan itu? Itu ada suara aja. Jadi ada suaranya itu suara cewek atau suara
cowok gitu ya. Kopi Aungan. Oh, Aungan ya. Oke, jadi saya pengen tahu kejadian itu sebenarnya ada di mana sih? Kita bisa langsung ke tempatnya nggak? Kronologis ya. Di sebelah situ, Kita langsung aja ya. Seks banget tuh kameranya Kita gila. langsung ke tempat lokasinya ya, ke atas ini. Oke, Kita siap. lihat bagaimana kronologisnya. Jadi di sebelah mana tuh Bang Sasi? Oh, Di sana. Oh, jadi di sebelah sini ya? Iya, di Jadi sebelah yang lagi ngerokok, tau-taunya ada di belakang ada tipukan ya? Ya, posisinya juga di sini gelap ya. Jadi bisa nunjukin nggak adegannya seperti apa gitu? Iya. Ini saya lagi ngerokok di sini aja. Iya. Sampingnya Gun. Tiba-tiba ada yang ikut di sana. Terus ada bunyi-bunyian gitu ya? Ada suara, Ada suara gitu. bunyi-bunyi. Jadi begitu ya. Jadi sini kita lihat juga suasana di sini. Jadi ya ada orang juga. Oke. Terima kasih Bang Sadi. Itu aja ya. Kita lanjutkan. Oke, ayo. Oke. Ada orang yang lain. Mas, pernah mengalami kejadian aneh nggak di sini? Pernah digangguin makhluk halus atau gimana? Oh, 2 hari yang lalu saya pernah waktu saya sholat di GS. Iya. Sebelum sholat saya posisi pakai seragam. Kopi saya taruh di atas tas. Saya tinggal sholat. Tahu-tahu udah jatuh. Di tengah-tengah saya sholat pada saat rakaat kedua, entah itu apa, nggak ada angin, nggak ada apa, di dalam ruangan GS kipas itu jatuh sendiri dengan keras sekali. Tapi pernah ngelihat sosok-sosoknya nggak? Apa sosoknya besar, tinggi, apa hitam gitu nggak? Alhamdulillah nggak tahu juga ya. Cuma mendengar suara-suara nggak? Ada suara gitu? Enggak, Bisik-bisik nggak ada cuma ya? diganggu gitu doang. Jadi ada lemparan gitu ya, keras gitu ya. Mungkin bisa nunjukin tempatnya di mana kejadiannya. Oke. Ayo kita lihat kejadiannya di GS. Oke. Sekarang kita lagi masuk. Kipasnya mana yang jatuh itu? Sebelah sini ya. Jadi ada suara pukulan keras ya. Waktu itu saya sholat di sebelah sini. Iya. Kopi saya taruh di sini. Nggak ada angin, nggak ada apa, jatuh sendiri. Saya tetap sholat. Yang kedua kalinya kipas ini mana mungkin ini jatuh kan? Iya. Masih berbalik keras, dengan kerasnya banget suara itu. Jadi gitu ya. Oke. Bagaimana kalau di sini kita mengadakan uji nyali di tempat ini? Apakah benar dikatakan Dimas bahwa di sini banyak penunggunya? Mungkin dengan siapa? Mas bisa bantu saya, Mas Bayu. Mas Bayu bisa bantu saya untuk mengadakan uji nyali. Apakah siap mengadakan uji nyali? Jadi Anda akan di sini sendiri. Nanti Anda akan juga sendiri. Kami tetap memantau ya dari jauh. Lampu nanti akan dimatikan. Anda akan memakai setup HP atau gimana. Nah, nanti kita lihat apa yang akan terjadi beberapa jam kemudian. Kita lakukan aja ya sekarang ya biar waktunya cepat. Oke. Jadi peraturannya gini Mas, Mas bakalan duduk di sini. Lampu akan saya matikan semua. Lampu akan saya matikan semua dalam keadaan gelap. Mas akan diuji nyali di sini. Apakah di sini tempatnya benar ada penunggunya atau enggak ya? Jadi tes uji nyali ke Masnya gimana? Apakah kalau memang sudah tidak kuat, gerak sekencang mungkin ya. Kita bakalan segera menyampaikan sini ya. Oke ya, kita mulai ya. Kita langsung matikan lampunya ya. Kamera akan saya taruh di sini. Nanti kalau misalnya nggak kuat, langsung aja teriak ya. Oke, kita mulai aja.
Ya di dalam sini suasananya gimana? Bisa-bisa. Sekian aja di sini. Ya di dalam suasananya gimana? Bisa-bisa. Hawanya mulai agak-agak panas gimana gitu. Badan saya juga agak-agak merinding. Kayak ada yang lempar sesuatu dan terdengar seperti ada suara pintunya seperti ada yang menarik. Dan saya mulai merinding bener-bener merinding. Bawahnya mulai agak nggak enak. Astagfirullahaladzim, ya Allah. 2 kali pintu ada yang narik, padahal tidak ada siapa-siapa. Ada bayangan hitam, cuma nggak terlalu jelas. Bawahnya mulai agak panas-panas. Tadi di posisi sini ada siapa-siapa, tidak ada yang narik. Tapi feeling saya mengatakan seperti ada yang merhatiin saya di sekitaran sini. Ada yang melempar lagi. Pagi. Kita nggak kuat, kita sampaikan langsung saja. Pernah ngerasa apa gitu di sini? Di sini Awannya gitu. tadi awalnya agak-agak panas sih emang. Lah ya sebenarnya emang agak panas. Cuman lama kelamaan jadi awalnya beda gitu. Tadinya yang agak dingin sekarang jadi panas. Terus juga pintu ini 2 kali saya mungkin apa kayak orang ada narik gitu, jeder. Iya, tadi saya lihat juga dari kamera seperti itu, ada pintu itu ada botol-botol, Iya. kayak ada tipukan gitu ya. Ada orang ya kayak ada orang nipu gitu, kayak ada orang lempar tadi itu ya beberapa botol tadi lah. Terus jugaan ada selebar lah bayangan hitam kayak lewat gitu, kayak mungkin numpang lewat kan, mungkin lewat. Cuman saya yang lihatnya di sini nggak ganggu sih, cuman pingin tahu aja gimana kan keadaan. Pernah ngerasa berat nggak? Kayak ngerasa di puncak itu ngerasa berat atau enggak gitu? Kalau ngerasa berat mah enggak, cuman merinding bener di sini, serius merinding bener, kayak merinding.